Chauffeur Amsa. Chauffeur Amsa, wadjo hamba ni wandzo wambe, ubakare mo udo yapvo, udo towa taranena, sheni shujaa ye uka sur le terrain. Haina shujaa ye uka sur le terrain, hamba izitsokiri ne zikiriyo. Emana rilo République, ndapvo pvatso zitima zikiriyo harimwa emasiwa yahatru. Apvo nge apvo, yo nde fasiri ya hanyo. Hanyo etso hamba mbi au hamba ndjema. Salamu alaikum. Salamu. Hanyo etso hamba izo ya uno masilaha. Apvo nge apvo tso bakari mo udo uwo yapvo. Chauffeur Amsa udo andzihe izo wandzo wandzihe. Karina huziya. Karina huziya, izo wandzo wandzihe ngodjo andziha. Sha ho masiwani kapvatsi zikiriyo. Raho andza rakudjandza kapvatsi zikiriyo. Apvo nge apvo sisi karina ulemewa. Hodja République ra djuwa ra baridi ra mvua, reshemeza ze tabu zilo ho masiwani. Djibiwa, utsidjibiwe, yo problème yahaho. Mama docteur Randisa, ndiko he. Haya. Wakomori karidjuha ba entsi yahatru ipotea. No waipoteza ndasi maraia ritsike wajinga. Wala wadje Ridjinike yezi heze mvuyu waritawalia. Ze ankili ziwatawale djahazi waliremenanga. Ena usiku wa hashama ikiza hafula. Violence zindji wo wana watwashonga. Narise ho mavareni riwanene Mayahudi. Isilamu tsi liwaze ye bwana wo ye wana wo. Wefa huku ye jihadi. Wakomori naridjuhe ridadile masiwa. Rise ho mavareni ritsiriye mizinga. Ye bwana ya mabubu, mababa ya pesi. Niko ile kaze kifu, imeriwane nao, magomana ya siasa, na mtenderi mkukeni, rikombowe ye masiwa, itido kunga ye zitswa, zengorwa pia. Sirikali ya kwandzima tsi haki zembi mronesao. Mwana tsi ngushelezo hadji kuu ye ntsi nge kozao. Ngo wendza ankili wahe ye ntsi ngwafiyao ngweni. Mdjuhani maswala bwe mwatrende zangwa rino ze damu. Komori hakika ngiyo taabani, bora tsukaro hundra walo na imani. Ye masiwa ya hondro daraja wana ngwalwa oziro, kwerudi wedzi wana muyo mahakama mdazaje, wana hanyu ndo wabaki. Wakomori naridjuhe ridadile masiwa. Rise ho mavareni ritsiriye mizinga. Ye bwana ya mabubu, mababa ya pesi. Niko ile kaze kifu, imeriwane nao, magomana ya siasa, na mtenderi mkukeni, rikombowe ye masiwa, itido kunga ye zitswa, zengorwa pia. Wariona wesi bo ya hondra kapvatsi raiya. Uhundrwa ni bileo hasubuti hende mashitaka. Akama Komori mwendza mali katsulala ngweni. Mwendza haki ngudjihundro magobani haki zirwarilwa. Kariya pvahapvo wandru ye udjore mwana dibe, Mungu lo mtiti shahari ritsi zambe. Wewe hari pvanu ritendelwa ni mazarifu, nena mna mliru mao, Komori kamtsihule nezi ya Firauna. Wakomori naridjuhe ko wakati uja. Rise ho mavareni ritsiriye mizinga. Eti mali ye kuziwa, tena muna zijusiwa. Rise ho mavareni, riwambiye na walawe, ye daula riyandzao, ye daula ya haki, mahakama riyandzao, yatike ya muyengwa na mwandziwa. Ni diaspora, ni pvanu mliyo ngari mutadjao, ni pvanu Place de la République. Waliona kalizi mswiba, leo tsi ndo mwiso. Ngwadjiparao mo midjini kama karibiso. Harumwa manifestation ya leo, le 26 février. Masiwa ya hatru, wallahi mnyaozo. Ze swala za hatru ngamdjo urilibazo. Kamtrendeli mdunguni hata sizo la mizinga. Sha wallahi karitsi radhi. Trendelwa ni imamu yatsudjwa ufunga swala. Wali ngwao hama kwadja adhaniwa. Kaongwa shindo dja mfiha bo wesa wo wadjirambua. Ukao wa Komori ngwendao na uwarajiha. Ngari zambao nyi wezi wa voti, kamsula sha halali na rumilo wakati. Harufu mshindani rirenge yentsi hatru, wadja daula ya haki, ze mama na mdonizo, ngazidjohenda mnadani. Ngamkupe pvanu, ngaridjo onana tsi hale yapvo, ye manifestation yadjo kahandisa. Ngaridjo yandisa tsi hale yapvo.